olo zibwezi zikuvuta. We have a lot of broken people out there. Akaso kodi inuyo chimene maona ngati chimamanga banja ndi chani chifukwa mwana akale kuti pemphero silimatani. So what is it chimene chimamanga banja or chimene chingamange a relationship? Mulangize kwa anthu amene ali kale mbanja komanso kwa anthu amene akupanga plan kuti akalowe mbanja. Chinthucho ndinene kuti si chimodzi ndi zinthu zingapo. Ndiyambe ndikuyankhula kumbali ya ife azibambo. Timayenera kuti akazi aja tiakonde. Komanso akazi aja asanatikonde atimvere. Mmemo undo osonkherana wina abwere ndi lavu wina abwere ndi kumverana. Ndinene chinthu ichi feri kuti iweyo ukazakwatira make it impossible for your man to leave you. Muzafike ino level ija yonena kuti mamuna sangakusiyeni. Ola amuna ano azakhale oma kukondani zija zonena kuti ola anthu atakufunani bwanji ndi ma exposure wawo. Your man is enough. How do you manage that? Value. Ineyo ngati banja langa latha ndikupezeka kuti ndi majomba pa chikondi. Ndine mamuna omvetsa chisoni kwambiri. Ndine mamuna omvetsa chisoni. Komano kulavu kumene ndili panoku, I think you were MC at my girl's birthday. Kukoa. I won't mention how much I spent. Komano, I didn't do that for people to see. It's love. So there is a way how I'm showing my love to this person. Ndipo ndili ndi confidence kuti love ikutulidwa ababa ndi yambiri ndiyokwanira. Munthu uyuyu titasiyana, at least titasiyana ndili at my best. Tasiyana ndili at my best. Tilekezeyo jasanali at my best. Ineyo sindimusowa kwenikweni chifukwa sanali at her best. Koma iye uja andisowa kopya moyo umuvuta kuti apitirize chifukwa ineyo I was at my best. So mafana amalowa mulavu moja mbanja atapisira nthumba. Lavu siyenda munthu atapisira nthumba. Lavu to ndi ukazi ochi. Lavu to ndi goli osati lavu ndi ntanda. Lavu ndi sacrifice ndi sembe. So kusiyana kuja kukubwera pajapoto ine sakuti ndikonde koma ndikonda osati mwasaizi. Osati zijamanena anthu ankatsi osamankonda kwambiri amate no. Ineyo kuku ndiliku Brenti azikhala kuti nkazi ali pabwino. Nkazi azikhala ndi zakudya. Ukuso ndikakhala kuti ndikupatsidwa ma access abwino abwino my children cannot go without food. So ndekuti I'm loving because that's what is expected of me. So banja kuti liteke aliyesa akusonkha pa banja samanga munthu mmodzi. Ino mukumvera awa akukonda